jika batuk dan bersin. Adalah cara yang benar saat batuk dan atau bersin untuk mencegah penyebaran penyakit melalui udara. Bagaimana caranya? Tutup hidung dan mulut dengan tisu. Apabila tidak ada tisu, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan baju bagian dalam. Segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau dengan hand sanitizer. Dan gunakan masker jika diperlukan.